Nii, ja kui meie järglaste klassid on kohe-kohe võtnud oma kohad sisse, siis me jätkame järgmise võistlusega, milleks on siis päeva parima järglaste klassi valik. Ja me ootame ringi meie kohtuniku Natalia Rõõm. Teeme palun meie kohtunikule aplausi. Ja kohe tulevad siit ka kaunimad järglaste klassid ja teeme neile ka kindlasti sooja tervitusaplausi. Kõigepealt palun veel Skorgi kardiganid. Iiri pehmekarvalised nisuterjerid. Skyterrierid. Küüliku taksid, karmi karvalised. Eesti hagijad. Ja schnauzerid. Ja kõik tõuparimad paarid teid oodatakse. Ringikorraldajad ootavad kogunemisalal kõiki tõuparimaid paare. Ja järgmisena tulevad veteranide võistlus, nii et pärast paare ootame kogunemisalale kõiki tõuparimaid veterane. Teie ees siis veel Skorgi kardiganid. Ja järgmisena Iiri pehmekarvalised nisuterjerid. Snow is so beautiful. All I ever
Meie kohtunik on palunud järglaste klassidel teha siin veel üks pool ring, et liikuda suures ringis nii-öelda sellesse publikupoolsesse serva. Järglaste klasside tulemused on järgmised. Neljas koht läheb Sky Terrieritele. Juger Edelweiss Keystone on siis see koer, kes seal esimesena neljanda koha poole rühib ja tema järglased on ilusasti sappa võtnud. Ja Julia ja Mihail Knut on siis need kaks inimest, kes selle kauni järglaste klassi esinemises siin suures ringis nii-öelda hea on seisnud. Kolmas koht läheb Eesti hagijatele ja esimesena selles rivis näete te siis Sakste, delikaatne Torelit ja tema lapsed järgnevad talle poodiumile. Ja Made Erits on siis selle esimese koera omanik. Teine koht läheb küülikutaksidele karmikarvalistele ja kõige esimesena rühib teise kohe poole Kenziras A Kind of Magic, Ilme Kukk, selle koera omanik. Ja esimene koht läheb Iiri pehme karvalistele nisuterjeritele. Ja esimesena esimese koha poole liikumas Angels, Charlie, Olinda, Olivia ja selle koera omanik on Jelena Tupalskaja. Ja nii kaua kui fotograafid teevad oma tööd, et jäädvustada kaunimaid järglaste klasse, tahan ma teile öelda, kallis publikum, et kohe-kohe tulevad teie juurde tublid tüdrukud, kes pakuvad teile kooki. Eesti Kennelliit on otsustanud, et ühel jõulupeol võiks ka kooki pakkuda, nii et näete, siit need tüdrukud tulevad. Ja tulevad publikulka, nii et palun, kui teile pakutakse kooki, võtke see lahkelt vastu.